Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today, according to the news wey e be say e dey reach our table, na really sad day. Yes, sad day indeed wey e be say a great hero for Africa take fall for the hand of terrorists. Who we dey talk about so? The president of Chad, wey e be say im name na Idris Deby. That man wey e be say e first launch attack against Boko Haram, wey e be say dem dey trouble Nigeria anyhow. Wey e be say e even call upon the federal government of Nigeria say make dem join hands together to make sure say dem pursue this Boko Haram. Today, according to the news wey e be say e dey reach our table here now, talk say as this rebel group, these terrorists attack the capital of im own country, just like as e dey do am before, na so e lead im own army to go attack them back. And from there, na im dem for shoot am die. Oh, honestly, as we carry this news come, our heart dey beat for this very man. Where anybody for this Africa wey e be say e will still be like this man again, wey e be say e dey by himself as a president dey lead im own army go war front. Just imagine something wey e be say e dey happen as a story wey e be say dem tell us for the olden days. Na im be the spirit wey e be say e dey for this man body. All right, make we just do small reading, although the news really short because they never really bring the full details wey e be say e concern this very matter. And according to wetin dey reach our table here now, talk say Chadian president wey e be say im name na Idris Deby, say dem don shoot am die while e be say e dey lead im own army for battlefield. And dem come talk say the detail of im own death so, say dem still dey search about am to reveal more concerning this matter. But the army authorities, dem talk say this man die from injuries wey e be say e sustain for the war front. And still on top of the matter, dem come talk say the Chadian army, even as we dey talk now, dem still dey fight with the rebel forces wey e be say dem launch the attack against the capital wey e be say dem dey call N'Djamena. And dem come talk say for the conclusion, say this very man, say dem re-elect am for the sixth term on April 11, and dem dey expect to sworn am in very soon before this very incident happen. All right, my great and wonderful people, just imagine the kind of man wey e be say e be. Person wey e be say dem don elect newly. I think just like these so-called politicians wey e be say we get for Nigeria and every other African country, by now, all of them for don dey for inside their luxury house. Dey wait, dey chop up, dey fresh up, dey make control all over, dey wait for the day of their sworn in. Na im this man dey for war front so. Tell me, which person go still be like this man again? Wey e be say death just snatch away from our hand. This one no be the death of Chadians. No, na death of Africa. This one na hero indeed. Yes, just imagine the kind of story wey e be say dem dey tell us that time. How warriors, some warriors, take dey fight to protect their kingdom. How dem take dey lead their own army against their enemy. Na im this man dey do for this 21st century. A president for that matter, for Africa for that matter. Tell me, where you wan get the replacement of this man? E no dey. E no just dey, no just imagine am. Na once in a lifetime. Once in a lifetime. E don go, e don go. You wan come tell us now say maybe another person similar to this man, e go come out for Chad. Na because of this man, na im make these terrorist people, this Boko Haram and so on and so forth, never take over Chad ever since. Wey e be say peace still dey for Chad, as we know Chad to be. Na because of people like this. And as e don comot now, all those people now dem go dey celebrate because the one wey e be say e dey now, e fit be their latest handbag. But na our sincere prayer say make the spirit wey e be say e depart from Elijah, make e enter Elisha. Yes, na our sincere prayer say the person wey e be say go take after this man, make e still get the double spirit of this very former president of Chad. Yes, to protect the interests and the lives and property of the people of Chad. Because na wetin leader, dem dey elect leader for, na im be that very one. Na the reason why e be say people dey decide to get leader wey e be say e will stand day in and day out to protect them from every danger wey e be say e dey come within inside and also outside. But our own don become the people wey be say dem dey chew chewing gum and also dey lick sweet with this Boko Haram and terrorists. And dem dey use us as Nigerians as sacrificial lambs to their own personal benefit. And also, we still want to use this moment to send our sincere condolence to the Chadians, the people of Chad. Every living being in Chad, say, make una take heart. Life is always like this sometimes, because wetin good, sometimes e no dey last, honestly. Because we dey see the bad one dey live long, while e be say the good one, dem no dey live long. Honestly, not because of say na dem do bad o. No, just because dem understand say dem born dem for a purpose. And for that purpose to come true, dem go use everything wey e be say dem get to bring that purpose to limelight, even to the extent paying with their own lives. Just like as this man do right now. Even e fight the battle with money, e fight am with influence, to the extent e fight am with e own life. E no sit down for e own palace dey give command to army. No, e stand as the commander-in-chief of the armed forces of Chadian. You see, na im body, na im that name for get meaning. The commander-in-chief, which is to say you dey front. The commander-in-chief of the armed forces of Chadian. No be everybody that title fit. Dem say let anybody wey e be say the cap fit, make e wear am. This man, the cap fit am. I wish e say e dey possible, I get the power, I for draw this man. In fact, I will still do am. I will carry a picture, I will use am do wallpaper all around my room because e worth am. This kind of man need to be celebrated. Even his children, anywhere wey e be say dem for see the generation of this man, make dem dey celebrate them because yes, this man leave a legacy for ground for people to remember. And generation yet unborn, they will remember this man. They will remember am not be for evil, they will remember am for good. Because yes, na legacy wey e be say a man leave for ground, na im they will remember am with. This one reach to immortalize this kind of people. No be people wey e be say yes, they just dey carry just like a ceremonial hair, they give them title wey e be say e no fit them. This kind of people na im title fit. This kind of people na im worth to immortalize for any kind of either stadium or sport complex or any places wey e be say yes, they will quickly dey remember the history and the story of this very man, even time to time. And no be only that one, if e dey possible, make the government of this very Chad, make dem continue to dey pay the children of this very man, because yes, e fight for the good cause of Chad. Yes, history will remember am. Make dem begin to put these people, this man children for payroll. Make dem sponsor the children of this man, honestly, because dem worth am. And if you go check am in detail now, you go see am say this man now, if he no get him own personal property that much, if he no get this kind of wealth, wey e be say yes, our leaders dey display all over the places, because he focus him own attention for the safety of the lives and property of him own people. He use him own entire life to fight the battle for the peace and the progress of him own people. And once again, great Idris Deby, the president of Africa, you are a great loss, not be only to the Chad, but entire Africa. You are indeed a hero. A hero you are, and a hero you will always remain for our memory. Rest on, our leader, because people wey e be say dem do things right, dem no dey fear death, because dem know say death no be the end of their journey, rather na the beginning of their journey. Because even as they die, they dey live on for the memory of millions and billions of people. Rest on, our great leader, great leader Idris Deby. All right, we will leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. And before then, in case today na the first day wey e be say you dey hear about us on the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg, make you no forget to help us hit that red subscribe button and also the small bell wey e be say dey near am, so that anytime wey e be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey e be say take support us on this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey e good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part and parcel of this great family wey be say dey help us dey share this broadcast anytime wey be say we take make them. God Almighty go bless you. Your effort towards us for this channel, we no take am for granted at all. We really appreciate you. Abeg, make you no forget to help us share this very one as well, so that e fit still reach our brothers and sisters all over the world. And as you do so, God Almighty will bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.